Isa pa. Ay, ulo na pagkama. Ay, isa pa lang. Isa pa. Isa pa. Ikaw, Isa. Dito naman. Isa pa. Ganun din, oh. Pikit. Yung may pikit. Isa pa. Tin. Isa pa. Uy, bata. Isa pa. Bata. Tanggal mo yung ano. Isa pa. Tin! Pa. Ay, pikit! Gusto ko nakapikit. Tinti naman. Tama na nga. Stop mo na, daddy.